Abo ta exist wngmaya. Abo pandao takhurok bro, ang jodi from the bottom of my heart, nono khakchangye salute rio, chini future o bori kheno chwng songkha kwrak khe joto dopha, joto section, dophani opinion no chwng respect rilaiye, yak bai yak romlaiye chwng chini ha bai dopha pandao chwng fight khe thanglaina. Nokni morally support, physically support, financially support maimani bagwi se tini chwng oro bachai tongmaio. Nokni support se chwng maya hinkhe tini chwng bachamaya. Omo pandao aini bai chwng nono khakchangma yaphaio. Bori kheno chini dopha ha kwrwi tongmano chwng influence ye twi saye chwng bwskango yak twiye chwng manmalainai. Omo pandao takhurok bro. Ano omo ang specially tini social media ni hwnwi ani jonogon, ani mma mpha takhuk bukhuk, aphai nono specially ang hambai mani khe. Tini no Maharaj no Tipra Motha no sujuk rikha, you have given an opportunity. Chwngno kha thwiya Maharaj no kha thwi opportunity rikha, ha bai dopha no pandao. Tiprasa rok dirgho 68 years vote risai phaimani, 1952 to 2020 jora chwng vote risa phaimani. Arpor chini Tiprasa ni imang, sob somoi imang rok tongo, Tiprasa ni imang kokno mukthang wngmaya kho. Omo pandao nokni support bai Maharaj ni guideline bai chwng newly elected MDC rok bo chwng heart and soul chwng try khainai chini dophani o pandao chwng bwsa jora yak o twinai yak thangmano. Omo pandao khakchangma opportunity rimani bagwi ani Tiprasa dophano hambai ma rio, specially chini TSF takhurokno hambai ma rio, norok bai tini malai malai Isor se yakhai khnani ang manio. Khakchangma jotono. Tei joto MDC rokno norok borom yapharmani, tei chwngno thansa khe tongdi hinwi teisa phan rwmani bagwi. Hwnkhe norok chwngno kwbangma advice rikha, chwng a advice rokno tabuk joto chini MDC chwng jara responsibility mannai manya chwng abono tini samung tangnai, but one thing I have to assure you, I have heard lot about TSF, and chini young Debabrata Koloi thwiyani swkang onek kisa history ano sai lang thangkha TSF ni somonde. Just thwinani 4 months ba 5 months ni swkang ang total history rokno formation of TSF rok. Norok aswk bisi sal, since ang je sai manmani from 1977 rokni somoi ni simi no tei swkang, maybe 68 rokni simi no. Sini se achaimani swkang se. Norok student organization form khai aswk khe suffer khai phaikha. Government tongo anti. Government tongo chini Tiprasa ni against o samung tangnai. Tobokhan chwng Tiprasa ni bagwi ringnai risa kannani. Kokborok mani kokno rwngnogo phwrwngnani. Mani kok bai rwchapnani. Tabuk finally chini thani tei kaisa big challenge abo kha Roman script bai chwng Kokborokno 8th schedule o siroknani tei Roman script bai chwng approve khainani o final call rok chini thani tongo. Chwng obo hai kheno TSF tabuk chini Tipra Motha tei INPT ni clean regional alliance norokni loge tongo, norokbo chini bai tongdi anywhere. Any place, jekunu suggestion, jekunu samung, chwng yak bai yak romwi samung tanglainai, abo chini swmai, abo hai khe chwng swkangwi thangnai o kok rwo, wherever we are, chwng jesa phano tongthok, chini goal no chwng achieve khaina nangnai, but chwng Bubagra bo sao, chwng jotono sao, chini Tipraland, Greater Tipraland chwng compromise khaya, aboni yagulo chini je demand rokno chwng joto share khai chwng samung tanglainai, abo kisa kok rwui tini kisisa kok narwkmani oro paikha, norokno jotono khulumkha. Tal MDC rokno lamsokmani belaino hambai norokno. Norokni kha tongthokmani haino oro phai manjak phainai jotoni kha mwsawi tongo, tongthogo. Kwbangma salni yagulo teisa haino hai chini bororok thansa baksa ni khorang khwnawi tini teisa thansa baksa wngkha. O thansa baksa ni bwthai chwng nuklaikha. Oro sathai kwlaio Je thansa baksa ni khorang 1967 ni simi chengmani, aphuru simi cheng phano, aphuru je bwchwlwi kaijakmani, o bwchwlwi kaijakmani abo Tripura Tribal Areas Autonomous District Council jora twi chwng manlaikha. Aphuru chini borom gwnang Samacharan Tripura, borom gwnang Harinath Debbarma, Rao Kumar Reang, borom gwnang Debabrata Koloi, borom gwnang Rabindra Debbarma, borok hai bumung gwnang borokrok dophani samung tangthani kwbangma samungni bising kaisa samung dophano mwthangnai bagwi ADC area, ADC amchaino khaui twlangnani je yapri romwi khaui twlang mankha. O maichwlwi kai twlangmani bising bisi tini chwng Tipraland, Greater Tipraland ni kok salaio. Haiya hwnkhe tini bo Tiprasarok Tipraland, Greater Tipraland ni kok sai manglak khamu. ADC, ADC se, ADC manya hwnkhe tini bo ADC sanlai se tonglai khamu. Borokni je sacrifice, chwng hai khlaino, chini slaibo kaham khlaino, kotor kotor chakri khlai borok thangwi mankhamu. Hai phano dophano tisa thani, dophano manju thani, belai khlai borok samung tang thangkha. O samung tangmani bwthai se chwng tini oro achuk laiwi, thansa baksa khlaiwi chwng norokni felicitation no yachaknani hinwi chwng oro kuthumwi malaio. Haiya hwnkhe chwng obo phano se khlai manlai glak khamu. Tai thaisa kok samani bisingtwi no ani kokno ang mwthaknai. Chini Tripura Tribal Area Autonomous District Council ni je bororok je poito bai chwngno MDC swnamkha, baksa ba aboni bisingno EM rok wngmano. Chwng kok rinani muchungo. Chini thani je phan tongsak, je ADC ni phan tongmani bisingtwi je samung tangano, chini dophani bagwi chwng samung tanglainai, o poito tabuk je kwtal kwtal borok wngnai tei chini jotono. Omo jodi chwng khlai manya hwnkhe, dopha chwngno belai khe chajak ya hwnkhe. Omo jodi khlai manya hwnkhe, chwng jeswk phano thansa baksa hwnwi chirikhok tongdi, tai chini thansa baksani khorangno khwnakla. Thaising chini takhuk Sanjit sawi thangmani ADC o police recruitment ni kok samani. ADC o police ain already tongo. 1200 post aro romjagwi tongo. Abo ain khlaijak simi se state government o post no fill up khlaina bagwi rang riyani bagwi abono fill up khlailai manya wng tongo. Chwng chaitiyoknai, chaitiyoknai o post no fill up khlainani abo lathi police no tabuk jora twi. Lathi police phano chwng jodi 1200 borok nai mankha hwnkhe chini bagwi belai hambai. Chwng belai belai khe chaitiyoknai dophani samung tangnani bagwi pal baksa, thansa, kha baksa khlai chwng samung tangkuknai, o kok riwi no ani kok thaisa twi samani oro mwthangkha, jotono hambai, khulumkha. Tini oro press club o kwtal khe ADC ni members elected rokno je sombordhona rwjakmani, mo onusthano achukjak Presidium TSF ni Central Committee ni jotto borom gwnang netritto, bwskango achukjak just newly elected member District Council, TSF ni tai kubuni chhatrorok, press media, jotono khapangni hamjakmung tai khulumung rohorwi ang ani kokno bara samino sawi mwthangwi rwnai. Chwng puila thansani mario 2021 ADC election chini Tiprasarok Bubagrani appeal-o jothesto honor khlaiwi Bubagrani kok narwkha. Ang barasakhe kok sanai, Tiprasa bwsani mandate, people's mandate, Jonadesh, chwngno bo issue-no base khlaiwi Bubagrani imangno mukthang khainani bagwi people's rokhe aswk khai rajyo kaisa kwrak BJP IPFT jot sorkar tongmani porebo chini Tiprasa people's rok ADC o Bubagrani netritwe je regional political parties je alliance no bwskango ADC proshasonni khomota yapharmani, obono chwng bokhorogo narwknai, people's mandate no chwng bokhorogo narwgwi, obono kaham khai soi soi khe execute khainani bagwi chwng ma choklainai. Chwng tabuk team, bo team, jahate Tripura hasteo successful ADC proshasono twrwk twrwk national political party rok ADC ni je importance, ADC ni je minimum Sixth Schedule je power tongmani, Sixth Schedule constitution o je khlai thai tongmani, obono porjonto khlai liya. Chwng tabuk try khainai, Sixth Schedule District Council is 100% reservation for Scheduled Tribe. O jaga chwng ma thanai, bibhinno samung khlai tini chwng team split khaiwi samung khaima thangnai. Ang norokno kok rwo, right from my students' life till now ang logi tongnai, ebong ang onek kha tongthokha, aboni khe chini unity phaimani bagwi bwskango teibo chini samung kolok tongo. Boni bagwi ang kok bara sawi ani je kwtal elected wngnai chini MDC rokno team leader ni kok khnawi discipline maniwi jahate chwngno people's rok ADC elakani borok not only first time, first time, second time, third time, mane je chwng kwthang tongsa Tiprasa rok jahate norokno bar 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 ADC proshasono rohorna dike amtwi samung chwng ta khlaikha. Je jai hok, oro chini senior no, takhuk newly elected Chinto Babu saka, kaisa chini MDC oro question khlaikha. Yes, chwng 1994, 1994 ADC o odhibeshon, odhibeshon o bill tisawi chwng ADC police ain khaina rwkha. 95 o tei waisa kwchak rok CPM rok khomota phaimani pore oboni kono chesta khaijaliya. Ang bo tabuk kok rwo, Sixth Schedule District Council o Indian Constitution o je right tongmani, mo right no chwng thik thik khe naikolwi police jahate ADC ni nijoswo police, jodio police ni yago sila yaphar kono provision kwrwi, latha bai phano police proshashon ADC ni nijoswo khaimani theke chwng bono bachai tonglainai. Nokni sahajyo sohojogita chwng asa khaio, chwng sob somoi nokni advice, sob somoi nokni kaham muchungmani chwng bono grohon khainai. Aswk sao ang haino hai tei waisa joto kwtal khai chongjak borom gwnang ADC members rokno ebong tini TSF no ani khani hambai rohorwi ani kok mwthangkha, jotono hambai, Tiprasa ayuk lokthung, khulumkha. Tini oro kwtal MDC rokno felicitation program khaijakmani pandani Nithang, TSF ni president, tei oro TSF ni advisory members ni leader rok, NESU ni vice chairman, tei juda juda bodol ni adong rok, hai sokpaijak chini kwtal MDC rok, tei TSF ni takhuk bai bukhuk songno, puila no kha kaham yapharwi, kwbang kok sakla. Mo ADC chongmari chini bagwi kaisa juddo khlaimani preparation se. Onek borok uansugwi mano je Tipra Motha IPFT song juddo joy wngkha. Tabukbo juddo chwng chese chengya kho. Mo ADC nirbachon jitimani mo kaisa chini juddo rwlainani tiyar wngkha, a message se chwng jonogono rimano. Karon chini bwskango kwbangma samung tangnani khlaijak tongo. Chwng tabuk ADC bising habwi nainai, thangnai 35 bosoro ADC o including Congress, UJS, je prosason chalok langmani, NSPT, IPFT, kichukhon IPFT, maximum time CPM chalogwi tamo wngkha aro je Autonomous District Council, Autonomous bumung rima porebo chwng 35 bosoro 35 ta samung khom khom tabukbo tang manya bai. Chini first samung nai chwng tamungwi tang maya, aboni white paper chwng tikhlainani chwng chaitoknai. Jonogon sinai je ADC o tamo wngkha, aboni uporo se chwng ADC o samung tangnani chini planning no chwng kaham khlai uansuknai. Tobe khomotao thangmani ageno chini bwkhao tongo je kok manjwi porima bai Ingraji porimani chini borok cherai bwsarokni thani eki kok hai. Bini bagwi chwng chaitoknai chini ADC bai chalokjak joto school English medium school wngwi thangthok, chwng tei wanjwi kok bai porinani prostut khlai. Ebong Roman script bai aswk din je dabi khailai tongmani, Rajya Sarkar, Kendriya Sarkar tamo khai chwng naiya. Roman script bai Kokborok ADC chalokjak proitek school o chwng implement khainai language. Teibo chini thani agi kirima singcha kaisa bill khlai tlang thaka CPM rok. Rajya Sarkar ni 100 point roster no ADC o porjonto borok chalu khaikha. 100 point roster mane no 100 jono 31 jon Tipra rok chakri mano. Ebong CPM je mo bill no pass khlai tlangmani, chwng prothom odhibeshono no 100 point roster no batil khainani. Omo chini step wngnai. Tobe mo ang je kok rok sai tongmani YouTube o joban bonding tongo ang bo sibai. Norokno chwng jemon kok rwo, Bubagrano bo mo kokno chwng thang ma sanai. Bubagra bai salaiyani ageno ang omo sai paikha, karon ang bwkhao ang omo muchung bai. Ebong chini baki elected members rokbo oro suku suku khaima nugo. Tar mane borok bai salaijak phano borok bo omono gosei naharnai. Bubagra bo gosenai omorokno. Chini thani kwbangma samung. Ang khwnakha oro ADC hapma nage. Engineering department ni samung. Chini ADC ni rang no se Rajya Sarkar no ma ripho. Tangwi chini ADC o sufficient numbers of engineers kwrwi. Tangwi hai nai. Chwng sao chwng jatiyotabadi dol, chwng regional party, chwng nationalist dol. Jodi 100 jon engineer nangkhai, Modi ni yakung thang romwi phano chwng 100 jon engineer niyok khainai, tobo chini rangno chwng ADC ni rangno Rajya Sarkar rohorya hai. Chwng ADC soyombo wngna chwng abo nainai hai. Chwng keboni puppet ya, chini dream ADC o klai tongnai ya, ADC ni bisingtwi chwng Greater Tipraland no thangnani abo se chini ma. Bubagra chini logi tongo, Bubagra no chini leader, Bubagrani poramorsho baino agami din ADC cholinai. Tini oro kwbangma social media o oro aswk twtwi nugo. Bubagrano twi kwbangma borok already social media o campaign arombo khlaikha. ADC bahai khe chaloknai social media abo chwngno guide rwna dorkar kwrwi. Bubagra thik khlainai bahai khe ADC no chalok. Sabo EM wngnai, sabo zonal chairman wngnai, sabo tamo wngnai, Bubagra nije tamo wngnai, everything will be decided by Bubagra himself. None of us, chwng 18 jon, chwng 17 jon kebo decide khlaiglak, only Bubagra will decide how ADC will be running tomorrow. Moni bagwi chwng sao social media ni kogo tongyai, chwng baithang tamo khlai tong, mo kokno se media rokbo norok pirnani chesta khe. Kwbang kok ang saglak chini ani borok teibo sanai tong khwnai, borok kok kaham kaham sanai, tini mwswk sawino ang ani kokno mwthang chinai, jotono belai hambai, TSF no hambai, TSF teibo ai borok. Tini o press club o kwtal Bubagra bai twi tungjak chini MDC rokno borom rimani bagwi puila ono mo pandani twiphang ojoma tai jara oro jotto kwtal chini MDC rok, TSF ni Central Committee ni joto adong rok, ex TSF, tai oro UPF ni leaders, ba tai onyanno oro chini dophani samung tangnai rokno belai kheno hambai ma rwo. Belai kheno kha tongthogo. Taklai mo 2021 Bubagrani koimung bai, Bubagrani twiphang bai, ADC o je chwng majority manmani bagwi chini Tipra Motha tai INPT chini dopha o chini thani chini bokjak chini poja, mo poja no chwng bahai khe tangnai chini borom gwnang MDC rok sai khna rikha. Omo hai khe no chwngbo je manmani EM wngwi phang thung, ADC member wngwi phang thung, dophani bagwi samung tangnai hwnwi nongkhormani o samung rokno jebabe hok chwng kaham khe no chwng ma tangnai. Chini Bubagra chwngno kok thaisa no sai khna rwo. Ani mo motha o jara phainai sikla phang thung, boyosko phang thung, no corruption. Oro kebo durniti khai manglak. Bubagra poriskar saka chwng agi sai mano. Kwbangma party o kwbangma no durniti khlaiwi chini dophani bagwi, kami hamkraini bagwi je tongmani rangno chawi bo chini dophano ligi sigi khe klang thangma rok chwng nugo. Tabuk chwng khnakha 35 years je ADC tumnani thangthani kwbangma chini takhuk okra songrok bongni thwi rijakha. ADC ni choba o, choba khaina thangthani kwbangma borok jailkhana o ma hapkha. A jaga o ang bo prai 11 mas Central Jail o 1980 salo ma hapkha, obo bo ADC no twi no. Omo hai khlaiwi je chobano, je dabino twi chwng choba khlaimani, o dabi tini joto se purung wngya kho. Hai phano chwng achuknani, bachanani jaga le chwng man phaikha. Oro bachawi no chwng bwskango teibo samung kwbang khainani bagwi chwng chaitok lainai. Chini teibo chwng sakha, jemon Tring, Goria, jokhon Rajya Sarkar, aphuru Bamfront Sarkar tongphuru bo chwng bar bar chirikhokha TSF rok. Goriani bagwi chini 3 din chuti ma rwnai, saltham chuti ma rwnai, kintu borok rwliya. 1988 ni simi 93 o jokhon o rajyo TUJS Congress jut sorkar phaio, aphuru kintu obo ghosona khlai rwkha. School, college, ba bibhinno jaga university rogo rignai kannani bagwi a jorao no chini sikha montri thwijanai Rabindra Debbarma bo aphuru bo hai kheno ghosona khai klangwi tabuk jora chwng rignai rok kanwi tonglaio. Abo wngkha TSF ni andolon ni phosol. Omo hai khlaino chwng bwskango sai mano, chini borok rok twi kaham ma nungya, lama kaham ma himya, current kwrwi, lekha pora thik moto khlai manya. Bono bahai khe chwng khlai rwnani, bahai khe tubunani, abo chwng ma chaitoknai. Chwng sai mano, 2017, 2018 ortho bosoro ebong 18 tei 19 o Niti Ayog ni prai 175 koti taka, 175 koti o rang ADC no rijak. Kintu aphuru chwng tamo nuk, ei je DWS kaisa department tongo, o department ni rang bono rimani yagulo phano a jorao Manik Sarkar Radha Charan no sawi Rajya Sarkar ni yago yaphario. Prottekti block o wngya khe 60 numbers, 60 numbers, tamni water supply, khub high power ni, Atharomura, Bormura, Longtrai, je kunu jagao kai mano. A jagao porjonto chwngno borok a sujug rwliya, Rajya Sarkar twlangwi, aro bo 900 wngkha rang kwbangma. Omo hai khe kwbangma scheme aborok chwng ma nainai, jerokom Goria o chwng suti manma hai, chwng sai tongnai Tring, onto Tring o onto chwng salnwi phano chwng suti ghosona khaina bagwi chwng aro thangwi puila chwng sai tongnai. Abo chini laibuma, omo hai khlaino chini backlog ni kok chwng sai khna kha, abo to tai kok sai lab kwrwi, tabuk aro thangkha khe prai 8600 ni upor, tak phano backlog tongo. Quota sunyo tongo. Abono chwng ma nainai. Omo hai khe finance o ebong bibhinno department o je Bamfront sorkar mo 15 ta bosoro je bo bureaucrat amlarok tubui emon basai kora boroni amlarok tubukha kormochari, tamni abono kormochari tubukha. Borokno sobchaite tabuk teisa haino hai chini kwtal khai jara EM nai ba CM nai, borok convince khaina borok chesta khainai. Ani le first of all ang sana muchungo borokno ontoto ADC hoite se bidai ma rigranai. Haiya khe corruption nwng rok wngna manglak, rangno kebo khaijakya. Obono chwng ma naituknai. Omo hai khlaiwi bibhinno zonal, sub zonal officers ebong aroni bibhinno je mane authority tongnairokno bo chwng kaham khe naiwi, naikolwi, borok kisa kok kaham saphano chwng ma bo manainai. Kaje ang tei bar kok saya, kwbangma chini leaders rok onek kok saka, chwngbo prai onek ek mas jabot belai no lenglaijak, hai phano saimanya chini Bubagrani thani oisorik shokti tongmani bagwino, tini bini a shoktini bagwino chwng tini o swngcharo phai sokphaio. Boni bagwino Bubagrano paiphlaiya hambai, tei tini je program khainai chini TSF, tini bai 68 ni je TSF, o jagao jeno bui, oino kuno dol phaiwi, Bubagrano convince khlaiwi, tei oino kuno student organization phaimaya twi, abono bo chwng chaitongnai, nainai, abono bo nainai, jotono teisa hambai rwui ani kok oro paikha, hambai. Tarpore TNV wngwi Lok Sabha waisa bwchakha. Tarpore Bidhan Sabha waisa, waitham wngkha. INPT wngwi waitham. Assembly wainwi, ADC waisa. Hwnkhe soi bar. Taklai khai sat bar. Ani boyos tabuk 72 bosor. Ang 45 bosor rajniti kheka. Ang tei ani leader rok joto kok kaham kaham saka, ang lecture rwna naiya. Ang jekhane 45 bosor rajniti khaiye last tabuk Bubagrani naharmung bai, thansani mari bai, ang taklai vote jitimani, ang belai belai Maharaj no ang hambai ma yaphar. Kintu ang kok marikha, jonogonno, ani 45 bosor ang ani gari bai, ani sob kichu shokti bai ang rajniti khaikha. Taklai jodi ei Halahali ebong Asrabari jiti khai, ani ekta bosor salary ang charinai. Ani beton no. Ang chukya rokno charinai hini kok rikha. Abo chari bo thangnai. Aphuru social media twlangjaknai, paper wala twlangjaknai, ani jokhon beton draw khainai, tokhon ang thangwi je chukya rokno baknai hini kok rijak. Ano bo deputy rijak. Tei ang kok kwbang lecture rwna naiya, lecture rwna khai onek kwbangma tongo. Ang ekta kok bo ang muitu khaio. Thansa, o unity, thansa kok na ang sikang a hao se khwnao. Kapu hei pathen tak tak soi kamo hini samani sikang. Kubui kubui no Kaitor jodi tongkhai, chwng joto khai mano. Jotono hambai, ar tini o program khaimani, ei TSF ni okra rokno ang belai belai hambai yapharkha. Obo prai somoi somoi no chwng takalai kwtal je MDC wngnai rok bai chwng kok chaplai tongna nango. Hambai. Puilano chini kokrwma thumnai belai kheno hambai. Chini joto luku bai chongjak chini kwtal MDC rok no lamsokmani tei borom rwmani panda chini TSF bai luajijak. Chwng tini oro joto je elected leader chini MDC rok phai manjak phaikha. Tei belai kheno hambai rwo chini TSF rokno. Amswk kha kaham bai lamsogwi chini, chwngno teibo support ri tongmani bagwi. Kha khlai omo hai khlaino chwng teibo samung logi manwi chwng bwskango chini dophani bagwi samung khlaina chwng jora manani. TSF bai je felicitation program khaijak kaisa, oro je sara Tripura ni je chini Tipra Motha ni MDC rokno borok brief khaikha, tai je ex TSF member ni je MDC rok wngkha, borok joto borok welcome khe khum rok yapharkha. Tini oro tamni bagwi meeting khlaijak? Hambai rwo. Chini tamni bagwi chwng tini oro press club o, Agartala press club o. Chini je kwplai MDC khainai rokno borok kha kaham bai yachak sukmani. Aboni bagwi je TSF ni je kaham uansukmung bai je tini program khlai tongmani, ang ani bipokho, ani koimung tei chwng Bubagrani je thansani mothao nahai je tini je program khlai, belai khe hambai. Tei omo haino borokni je imang tei khe TSF ni jeta uansukmani samung thinango kaham khlaiwi teibo ayuk rwgwi tongkha, bo bisingtwi teibo samung kaham. Tini chwng o press club phaimani wngkha chini Tripura Student Federation bai twiduljak kaisa panda. O panda wngkha chwngno borom rimani panda. Tipra Motha tei INPT ni kwtal MDC rokno tini borok borom riwi chwngno boromni bari rok yapharkha. Belai kheno borokno TSF no belai kheno hambai ma rwo. Omo hai khe chwngno encourage khaimani, chwngno phan rwmani. Karon chwng sai mano 1968 salni simi o Tripura haste o TSF achaima phuruni simino chwngbo haino TSF khlai phaijak agi. Tini jara kwtal MDC rokno omo hai khe rimani bagwi chwng belai kheno phan mankha. Sir, ADC je election paimani pore tabuk ADC ni CEM sabo wngnai? ADC election paimani pore chwng tini achuklaikha Bubagra bai. All MDC 18 jona chwng bebak CEM ebong EM ebong sabo bo doptor mannai, sabo nabo bebak no chwng chini Bubagrano yapharkha. Bubagrano chini high command, Bubagrano first and last, Bubagrani mane twidulma baino chwng taklai aswk kwbangma seat bai chwng majority mankha, obo chwng imang phano uansugwi manya. Thansa ni marino teibo kwrak khaina bagwi chwng Bubagrani bisingtwino, bini dagimung baino chwng bebakno chwng gosina harnai. Aro kebo dimot kwrwi, bahai khe chwng ADC ni proshasonno, administration no bahai khe kwrak khlaiwi, aroni joto Bamfront ni amoni joto durniti khlaimani, chaya lam romani, aroni jara officers rok, bai bibhinno zonal, sub zonal, bai village committee rogo je borok je corruption khlaimani, aborokno bahai khe tikhlainani abo chwng chaitok lainai. Tai chini bororokni kwbangma jwngjal, kami amchaio twi manliya, lama kwrwi, tamo hai pherang kwrwi, chwng joto waisa bai khai manya phano chwng chaitok lainai. Tabukni je Finance Commission ba agini je Niti Ayog je rang rimani, o rangno sothik bhabe borok khoros khaikha, abo bo chwng ma nainai. Kwbangma English medium khulokjakha, aro English medium simi bumung rwui nai, phwrwngnai khe ekdom Bangla medium ni je borok rwchapmung bai chini student rokno KG 1, KG 2, ba nini pre-nursery, nursery ni simi je phwrwng tongmani, amorok chwng nukjago gap. Bamfront ni amolo sudu mileage, political mileage ni bagwi simi se borok school khulogo, kintu borok kaham ni bagwi khulokya. Tabuk chwng sai tongnai Roman script chini kwbangma bosor bisini chini demand. Chwng jokhon 90 ni simi 95 jora jokhon oro Tripura o jut sorkar tongphuru abo chwng kwbangma boi sapokjakha. Aboni pore bo 2000 ni simi je IPFT ni amolo borok chesta khainai khe kintu abo implement wngliya. Tabuk chwng chesta khainai ADC amchaini jotto school o, orthat ADC ni yaphao je school tongmani, o school rogo chwng Roman script bai jesa khe phano chwng pora phwrwngnani chesta khainai. Omo hai kheno chwng recruitment bai khainai teacher no, karon chini teacher shortage, emni se 10,323 jona jokhon chakri pai thangmani pore chini kami amchai rok akhai teacher kwrwi, chini ADC ni amchai o bo, o school o bo amtwino teacher kwrwi wng tongkha. Boni bagwi chini chwrairok belai kheno tabuk thanai bisi kaisa o bahaino lockdown ni bagwi online bai class khlai hwnwi nai chini borok mo hai khe Android phone pai manya, chwng class o thang manya, chwng class bo nai manya, sobcheye kwbangma khotigrosto wngkha chini borok. Aboni loge loge chini siklarok tabuk o jugo tabuk je bibhinno drugs, tablet chawi je tongmani, obono chwng bahai khe domon khainani. Boni bagwino tabuk chini ADC o police force abo recruitment khaina bagwi chwng sai tongnai, chwng ain swnamnai, omoni bagwi chwng belai kheno chwng ready tongnai. Tring o chwng bahai khe chwng holiday khainai Korea ni hai, abo chwng sai tongnai. Kwbangma chini bwskango kotor kotor samung tongo, abo chini bubagrani twiphang baino chwng khlainai. Ontoto abo ang poito sao. Tini chwng chini saimano thanai election paimani yagulo kwtal MDC chongjak kha, je Pure Regional Alliance rok, chini bani abono chwng tini felicitate TSF ni wngwi bono felicitate yapharo. Acha, bubagra tini tamo manjaliya bubagra? Bubagra no chwng bino thanai, tabuk paimani yagulo chwng bino thanai. Mane tini no o jaga je panda o bubagra no invite khlaijak kha. Chwng bubagra bai to kok salaikha, o bini problem bai phaimaliya, to chwng bini oro thangnai kok salaikha bo bai. Tini oro bebagwi full no tongo, 17 jona MDC manjak.